Roksa bwrwi bini background bini buma bufasong belai kheno rang ganang educated well educated tei rang poisa rok ni bo kuno obab kwrwi tei aboni bisingno bobo porarogo belai kheno kaham joto paper no 90-95 omo kahai percentage talangui bo pass khlaio tei amsaksa intelligent talent gnang bwrwi tei background buma bufasong bo well educated bwrwi hingkangkhe amsuk well educated nukhungni bwrwi tei bobo khoroksa belai kheno talented bwrwi wngwi norok uansugui ni mano je bo bini nogo alada alada borok eba kheba alada alada chelano nuhunui tomung hamya tongo teise tomung hamya tongui bo o video rok no capture khlai narugo salsa hingkangkhe sinia nugya borok no nuhunui omo kahai kheno tomung hamya tongui video rok no capture khlai o borok no bo video camera sagui no boni bwskango no bwtharwi paikha norok ani o kok khnama bai no uansugui mano je obo swnamjak koktoma se hinui phiaba omo kubui koktoma jara jara social media bai kwrwngwi news rok nai tongnai rok to saiman baina omo wngkha Rajasthan ni kubui gotna gotijak kok rok hingke sengmung kotor hingke obo se o bwrwi sabo tei omo kahai samung sitra tangmani ukulogo bini uddesho eba kheba reason karon rok tamo wngwi manna obo rok no tui no dinini video o saiman lainai se first to last nailaiwi hingke video no chengnani swkang jotono no puila koinani muchungo je ani channel o kwtal hingkangkhe channel no subscribe khlai di tei kanani bell icon all no sinano botapok di tamni hingkangkhe jotoni slai swkang norok thani ani video swkang sogui naimanani bagwi hingke phaidi bisi yang ayang kok saya karwi video ni main point no tui kok salainai obo wngkha Rajasthan ni kubui gotna gotijak kok rok hingke o pura kahani ni suruat ongo Jaipur ni Gandhinagar o tongnai arjani koroksa sikla sela o chula ni bumung wngkha Dusyan Sharma phiaba bini Facebook o bini bumung rwjak tongo Bihan Kohli hinui rwjak tei a bini Facebook account no bo emon je khai post khlaio je bo sak no ekdom luxurious life tongmani kahai background tei rang puisa rok belai kheno kwbang omo kahai ke phunugo arjaga o post rok khlaiwi kotor building ni bwskango tei gari ni bwskango post rok riwi omo kahai ke mangno bo Facebook o din sal phaika hingke amo hai ke mangno post khlaiwi tongo je obo nijini nok tei gari kahai ke phunukma hai tei amo kahai ke no bini profile no nugui priya set bumungui khoroksa bwrwi belai kheno sajak kha tei bono puila nungma baino fida bo wngwi thangkha aboni yagulo borok khoroknwi kok sanani chenglai tei kok sate sate Facebook o number rok bo exchange khlailaio aboni yagulo kheno borok dol kahai ke puila kok salai tonglaikha hingke bai kol borok salbrum no kok samani loi wngwi truk hingkangkhe hamjaklai bo thanglaikha khoroksa tei khoroksa no tei o priya set bumungui bwrwi bo arjagani Jaipur no tongo salsa hingkangkhe bo bai kol kok samang o bwrwi sao o chula no phaidino no hebai no berairewi tuano hinui afurke no boro berairewi tuano himale video call khlaiwi a video call ni bwskango no sak saijungni ri rok khugui phunukha o chula no amo kahai ke phunukmani yagulo o Dusyan Sharma bo amo kahai nugui hebai no beraima kahai no ma tongkha tei belai kheno hamjakka amo kahai nukmani bagwi haibano o Dusyan Sharma ni hingkangkhe bwsak khoroknwi tei bo kaijakjak haibano bo Facebook profile o hingkangkhe bini fake name tei fake profile fake background rok phunugui buino bini paisingo attract khlaio
Amo kahai kino din laika hingke sok paika 2 Mei 2018 ni sal apro kino priya se Dusyan Sharma no call khlai sawo jeng by call te video call to onek no kok salaika phia ba seng bwskangole nubunuk laya kho abo kahai saka video call o hingangke angang no heaven ni yatra khlai berai riwi phunukka phia ba bwskango hingangke nono berai riyakho phaini nono ang reality o heaven ni thaino visit khlai renai hinai o bwrwi bini nogo nuhunkha Dusyan Sharma no hingke amo kahai kok no khnawi Dusyan Sharma bo bwkha bising belai kheno hamjakha office ni nogo dakti no phaiwi nogo sawui klango je kaisa urgent meeting tongo a meeting o manjaknani nango hinai tei o meeting ni 3-4 ghonta ono teisa nogo kefili phaiano hinai nogo sawui kapuo aboni yagulo kheno priya set je location bini nog ni remani a thaio thangui nog ni doorbell bajryo aboni yagulo kheno dogar khuluk paio priya set tei priya set no poila nungmani yagulo bo belai kheno obak jaja tamni hingangke Facebook photo profile o je nukmani bai tei video call khlaimani bai tabuk je reality o nukmani reality bo se tei bo naithothok nukjagui tei bo obak janani nangkha aboni yagulo kheno nogo haplaikha nogo habui dinner rok khlailaikha tei aboni yagulo kheno borok khorokni puila afro bwskang intimate wnglaikha intimate wngbai mani yagulo kheno priya se Dusyan Sharma no swngkha nung to nini family background belai kheno kaham rang puisa gwnang building kotoro tongo tei gari rok bo tongo hingangke o rang ajimani ukulogo nung tamo samung khlai tong hini swngkha priya se Dusyan Sharma no aboni yagulo kheno Dusyan Sharma oro belai kheno bul kotor khlai rwo je thokoi kok sawi bo amsuk jora bo bai kok sawi tongmani adino hingangke face to face priya set by sungjakmani yagulo joto kubui kok saka bini asol bumung bihan kohliya Dusyan Sharma si hinai tei no je no kotor gari rok phunukmani obo biniya obo joto fake tei edit khlaijak boini nok bwskang gari bwskango bujakma rok si hinai joto kubui kok saka priya set no o kok khnamani yagulo priya set belai kheno tungphlajakha jolijakha tamni hinmale bo tobono gwnang hinai se omo haike bini jalo khiklaio tabuk hingka bono thokaijagui paikha kwrwi rokbai se o kokno khnamani yagulo Dusyan Sharma no saka nini nogo je rang chakrijak tongmani nini buphani account o je rang tongmani obo jotono ano rwphaidi hinai phiaba Dusyan Sharma o kokno maniliya tei aboni yagulo kheno borokni romo khoroksa borok hwuijakjak Dixon kamra bumungkui chula bo ongkhorwi phaikha o kok rok khnamani yagulo bo hingke to Mumbai ni belong khlaio phiaba Jaipur o live-in relationship o priya set bai tabuk sukjora hingke tongoi tongo hingke Dixon a jagani ongkhorwi bini yago mobile kaisa twijak tei ar sakao je video khlaijak obono phunukka Dusyan Sharma no je koyek minute sigang borok beto intimate wngmani video full video bini a mobile o kajak aboni yagulo kheno priya set saka o video proof tabuk ani logio tongo ang je sukjora rang sano nung o sukno rang rwphaidi nino nog ni joto rang chakrijak tei nini buphani account ni rang rok joto tuwi rwphaidi hinai saka bono blackmail khlaika o videos rok no phunugui o video amsuk jora no full video nainani sungkha hingke part 2 comment khlai sadi।